Nos va a embrujar, güey. Raza, pues vamos a prender la fogata. Aquí anda nuestro amigo Frank. La fogata es un procedimiento pues que lleva su tiempo. Se está apagando. Casa solita y algún exceso. Estamos a punto de quemar la casa. Primero spray, luego. Chicos, échame agua. No lo intenten en casa sin la supervisión de un adulto. La máquina. No te va a explotar el. No valió madres este pedo. Es que Voy a explotar, bro. es por dentro, es por dentro. Ahí tiene que agarrar. ¿Qué pedo? Como no se está está, quemando, ahí güey. Ya sé. Qué chingados. Pero tiene que haber más para arriba. Qué buena idea, ¿quién fue? Ahí va a agarrar, ahí va a agarrar. ¿Quién metió esta revista? Es una chida, güey. No mames, bro. Güey, me quemé un ver. Bueno, chicos, adiós. Se va a acabar esta parte del vlog. Ahorita seguimos. Chicos, la fogata se derrumbó.